Generation. Gelueft sief Gott, den Oreeën, den Ëmmerbestoenden, den Onverännerlechen, den Éiwegen, Hien, deen duerch säin eegent Wiese bezeit, dass hie wierklech deen een ass, deen Eenzeien, den Onofhängigen, Héchsten. Bezeien, dass et a Wierklechkeet kee Gott gëtt ausser him. Mir erkenne seng Eenheet un an erkenne seng Eenzegkeet. Schon eweg wot him an onzougänglechen Héichten op de Spëtzte vu senger Majestät gehellegt iwwer Ernimmer vun allem ausser him selwer präifen all Beschreiwung ausser senger. A wéi hie wollt de Mënsche Gnod a Gutdoten erweisen an d'Welt an d'Rei setzen, huet hie Reegelen, Ort a Gesetzer geschaf. Ënner anerem huet hien d'Gesetz vum Bestietnes agefouert, huet et zu enger Wuert vu Wuel a Séilegkeet gemaach an huet eis et virgeschriwwen an deem, wat a sengem hellegste Buch aus dem Himmel vun der Hellegkeet erofgeschéckt gouf. Wie sot, Grouss ass seng Hellegkeet! Bestuet iech, o Mënschen, fir dass Furcht een erwierget, deen Engel der Mengen Bengel gedenkt. Dëst ass eent vu menge Geboter fir iech, Halt iech drun, well et ass fir äert Bescht.